ibihe byiza kuri wowe wabashije gukora subscribe kuri Sano Empire, nawe utari wabasha kubikora ariko ukaba ugiye kubikora nawe bikugendekere gutyo. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba warasize support yawe subscribe kuri Sano Empire. Abasanzwe bamenyere Sano Empire murabizi yuko tubagezaho amakuru atandukanye, haba mu buzima busanzwe, muri politike, muri showbiz, ndetse tutibagiwe gospel na sport. Ahabonetse inkuru ari wose Sano Empire izibagezaho mu bambere. Ni kuri uno munsi rero twanyarukiye muri entertainment tukabazanira amakuru ari kuvugwa ku cyamamare cyanyu mukunda muri benshi cyane, uwo nta wundi akaba yitwa Bruce Melody. Mu masaha makeya akimara gusohora indirimbo yise Ifoto, ikomeje kugenda ivugisha abantu benshi, igezeho iciye agahigo kadasanzwe mu bahanzi nyarwanda hano mu Rwanda. Akaba ariyo ndirimbo ya mbere muri kino gihugu cy'u Rwanda ibashije kuzuza views miliyoni mu gihe gitoya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Abantu benshi bakomeje kugenda babivugaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, haba mu ba influencer, mu banyamakuru, aho uyu musore rwose Bruce Melody yagize ngutya rwose agakora iyo bwabaga, agakora indirimbo yashimishije abantu benshi, kabiri no kurebwa mu buryo bugiye butandukanye, kuko ariyo ndirimbo ya mbere mu gihugu cy'u Rwanda igize views miliyoni mu gihe kitarenze amasaha 28 hano mu gihugu cy'u Rwanda. Si ukuvuga yuko mu banyarwanda hatari abandi babikoze, ariko bagiye babikora mu gihe kirekire, aho uno musore we abikoze mu gihe gitoya. Abandi nabo bakaba bakomeje kugenda bavuga yuko uyu Bruce Melody ashobora kuba nawe agura views cyangwa se afite ukundi yabigenza. Abandi ariko nabo bakaba bakomeje kugenda bavuga yuko rwose uyu musore bitewe na level ariho, izi views rwose ariyo level yiwe, bitewe nuko rwose iyi ndirimbo yakomeje kugenda ivugwaho ibintu byinshi, aho uno musore yagaragaje yuko rwose yagaragaje amashusho asa nk'aya mugenzi we The Ben ubwo yarari muri Rubavu. Murabizi yuko yifotoranyije no mukobwa agafata ku kajipo kiwe, ngo aho yarari guterura utuntu nk'utwo nyine murabibona namwe. Bruce Melody nawe ntago yabyihanganiye, yavuze ati ngiye gukora akantu gasa nkako, yewe bavuga yuko ari nacyo cyatumye iyi ndirimbo irebwa cyane kurenza izindi zose. Abandi nabo bakaba ati Bruce Melody murabizi yuko buri gihe akunze kuba ari muri showbiz, yatasohoye indirimbo usanga afite ibiganiro ku macana agiye atandukanye, akaba ari nayo mpamvu kubera guhora mu matwi y'abantu kenshi cyane bituma n'abantu bakomeza kugenda bumva ibikorwa byiwe. Ngayo nguko rero icyo nadugushishikariza wowe utari wabasha gukora subscribe, wakora subscribe kugira ngo tuzajye duhora twibanira mu nkuru zigiye zitandukanye Sano Empire.